Algaçkı çıgıp akından bugün ak salam berim barına. Amandaşıp söz başlı ol, abaltan singen kanıma. Buğdayım zalda erimdim bugün kuvat ber ala kanına. Alakan çabuk çuz alıp kalkım akındı sürün darıla. Ay canday sulu geliptir bugün ak tilektim bağına. Aldıma gezen ay canım buna ak tilek geldi tavına. Bu terim makul dey görgüm bugün oylum boy sunuştarıma. Günü kalaytkan sözümü anan güç geltir bey canıma. Aytkanın senin akıl dep, ay canın ağama kul dep, anda sen tarıhtı bugün ey canım. Hep ola geldim, oldu mu? Alıp sabalayımın, kop tondurgan ırlardı camamayımın. Köksögön göceliş üçün barın kılam, gözüm jetmez nerselerdi samamayımın. Ey bir özümün gençilenip kalgandaysın, başka jandın aşığı dep sanamayımın. Başına çoğuluk salıp alıp getip bozçuğumdun toğlorun aralayımın. Et cebes vegetarianis cansın büro, etti takır cebesingdi halamayımın. Beş parmaktan jasap berim öz kolumda, bolumdusun cegizemin sağamaydım. Besin ösüp ketse dağın et cegizem, vegetarianis ekenine karamayımın. Мен ыргайын өнөгүмдүн жанын
Sıymıktan vaktileptin tögörünü Ağır razı ol boymağa bulay canım Hırgılcın gep daytuda önögünü Oy ufkusuma jakpayt dep aytıp kaldın Dümönüm bar ufkusum bar degenine Koyuke dep kakşap jatat Gün albaymın koyuke degenine Abakengnin koynundan kaçasın dep ak tilekti jaş balaça görövüne Ay senin kız ekenine karabay jaylap ketmek gez gelsen ak tilekten bölögüne Erkektin erkek kılgan ayal kişi estүү janдар erkekti jölөгүlü Burunku kart tarıhka göz salıp gör Muhtaçsınar mırzalardın kömögünü A sen ak tilektin şağın öde sındırбастан Andan görü makul baykap görülüde Jerim çatkan kodo koyun eriten ele Jarap teret mekenimdin geregiyle Repora geldi. Sözü gösterdi. Ay kızlar ay cıldızday canasınar Har erkektin oyunda sanasınar Ak suyunun oyunçuktay görüp algan Hazır jaşlar en başkın adatınar Ay jigitтердин alsaňar çın kögülün Jayılıp gidet kökkö kanatınar Çoğ ümitkö işenip barıp algan Çın suyusun arnagandı çanasınar Aldanıp baş aylankan sözlörüne Ala barman jigitтерди tabasınar Oy arta aldartını tereň ara boylum bostom Anday jolgon gözüңөр barasınar Jigitтердин da joruğunu barasında Ey jigitler anıgayda tanasınar Kebir balдар kızlarını görgönünde Kadalıp teşetikte bağasınar Ben bir ok götkö çaçpayım topuraktı Kebir ölün oşondoy adatı var Ben tapta kırgarabayım bir taraptı Tayaktında ikinci jağı var Repora geldi. Abi irim ayranday saktap жүрgön Arasında men bilen tazası var Taza kızdın bilse gel üylöründe Tartip degen atası var, ağası var Ey bacım. Anlamaycan özüňe söz bereyin Anlamurun aytıluşu söz debeyin Ben degen muna kırgızdın jigitimin Jengil oyluk degendi gözдөböymün Hakikatin aytılganın karacı Açuu çındıgırlarımın arası Hazır jaşlar kırıp çatkan işine Ak dilektin tütüp çürüt sanası
Бар кайратым келип турат чагытым, байкагыла сөздөрүмдүн кабызын. Эмне болот айтчы гана кыргызым, бул күндөгү жаштарыңдын багытын. Жап-жаш туруп акыл айтчу мен эмес, бирок жакшы мойдон ак тилекти эмес. Не болорун эртеңки күн билбейбиз, не кылайын алда 5 кол тең эмес. Төрөлгөнүң ыйнап жашты төгөбүз, бул жалгандан күчеле күн көрөбүз. Төрөлгөн биздин аалап бизге чейле, бүгүн жашап эртең болсо өлөбүз. Бүгүн чыгып ачылдым, бул чечилдим, баарын ачык айтып элең эсирдим. Аша чапсам жаштык кылып бу жерде, айкөлелим ак тилекти кечиргин. Аша чапсам жаштык кылып бу жерде, айкөлелим ак тилекти кечиргин. Жооп болсун. Мен күтсөм ак тилегим тойлойсуңбу? Азырынча жаш балача ойлойсуңбу? Мекенге жараган кездериңден карыдың деп албай сен койбойсуңбу? Карың калдың деп чанып койбойсуңбу? Мен дагы ырларга толдум окшойт. Ырлардын чекесин ойдум окшойт. Мекендиге жарагыча ак тилегим, ак тилекти күтпөй мен болдум окшойт. Ак тилекти күтүп алмай болдум окшойт. Мен дагы кептин да түрүн түрлөп жедим. Кулак түрүп турат мага балың элим. Ой ак тилек сени мен күтө албаймын. Бул сөздү угуп бир сүйүнүп калсын дедим. Бул сөздү угуп бир сүйүнүп алсын дедим. Бул менен айтышты мен жаап берейин. Иним экен иниге кантип тап берейин. Зал жакта да сулуулар олтурушат. Мен балага жакшы кызды таап берейин. Арка жактан бир жубай алып берейин. Бора. Арчак сүрөп турабыз анда. Зал жакта суулар не бар экенби? Табылсаң ак тилекке жар экенби? Эжеке байлап манан олтурганда көңүлүңүз мен тарапка тар экенби? Зал жактан мага кызды таап берилгөн, ак тилек мыкты жигит зар экенби? Бора келди. Бар болгула. Айткан бул сөзгө айтпайт элең, зар болбосоң эжеңе сүйүң айтпайт эле. Бора келди. Мынакей. Ала канча балдар болсун. Мынакей жаңы эле биринчи жопту баштап берген Айжан акын кызы.